...cicletti ...ce l'hai fatto cicletta però si, si, ce l'hai fatto cicletta ve l'hai di forte, ve l'hai di forte un bel po' ...for, mio papà ...allora un giorno è arrivato ma lì a carrile Babs è arrivato Lazzarini del Pirro Lazzarini è il campione del mondo ...e l'impecino è il tuoi di bene ...e l'umateta è il tuoi ...saluta ma te ma Babs ...e l'impecino che ti ha fatto ...e l'impecino che ti ha fatto ...e l'umateta è il tuoi cosi belli ...e l'impecino che ti ha fatto ...e l'impecino che ti ha fatto ...e l'impecino che ti ha fatto ...allora mi fa carlo tu vuoi ti forza ...e l'impecino che ti ha fatto ...sì, vuoi ti forza ...allora quando basta ti manda a comprare le cigarelle ...a l'umateta ...pia il motorello ...e va forte ...e la tua e la tua fai ...ma un'altra cosa ...e la tua è un segretto ...e la tua fai ...le curve E' da chi fa! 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 Se puoi il gas... Vai fuori Dio Po! Vai fuori se puoi il gas! E' ora che il pomeriggio... Carlo! Tu ti batte! Senti! Ma che tra le tigre di suomo maggiore! Dio Po! Piga il muto di te di patenio Dio Po! Va su! Tutte curse Dio Po! Tutte curse va su! Dio Po! Dio Po! Dio Po! Per Gisù a fare il record Dio Po! Il record! E lo vanno tutti Dio Po! A compra le sigarette! Rpiga il motorello! Rpaga il giugno! Rpaga il giugno! Rpaga il giugno! Quanto rivede la curva del cimitero? Quanto rivede la curva del cimitero? Mmmmm! Ma tozzo un mullichino e un filo di gas! Ma tozzo un mullichino e un filo di gas! Ma tozzo un mullichino e un filo di gas! E' una volta pei pazzi! Dio Po! Che ti scuora... E' il motorello, la sigaretta, lì Po! Fuori che pu! Fuori sui Dio Po! il patrotto a testo è il patrotto, steso, fermo, ma lì, fermo, non mi muoveva più, arrivate pochino il praticienno, arrivate Don Giuliano, arrivate il dottore, arrivate il veterinario, arrivate tutti, arrivate Manta, Bapte, tutti i nervetti, arrivate anche la Croce Rossa da Pange, arrivate anche la Croce Rossa da Pange, il dottor De Pange, il dottor De Pange, quando la Croce Rossa mi venga a vedere, fermo davvero, mi guarda a cui fa ma Bapte, senta, se vuole è il portan' giù anche lo spedale a mano, ma il cimitero è ma che, faccio in prima, no Dio po', no, tocca portan' giù, tocca portan' giù, tocca fa il vento, fai la barba, tocca mettere questo in ciocchio po', portan' giù, allora mi portan' giù, mi portan' giù, mi fanno la barba, mi fanno la barba, mi fanno tutti di nuovo, la cravatta, tutto bello, mi stanno a tenere, mi stanno a tenere tutti i ceroni, tutti mi portano a Pange, Pangeva, Bapte Pangeva, Manta Pangeva, mi presenti Pangeva, bisognerne tutti, tutti i cimiteri, io ho sentito a Pangeva risotta di Pangeva, sentivo a Pangeva, e non ho fatto più, mi sono scelto per la finestra e su di via, il giorno dopo, sul giornale, morto fugge di casa, e va tre giorni a putena, Claudio Tombini, oddio, Emma, qui se ben niente, bravo!